Yn de Lauwersmar binne sûnt juster 55 konikhynders oankommen. De hynders waarden út Oostvaardersveld by Lelystêd ferpleatst nei de gemeente Noardeast-Fryslân. Se binne ferpleatst omdat der in plant yn it gebiet groeit dy't derfoar soargje kin dat de hynders eachletsel krije. Der is door in rechter bepaald dat dat dierenmishandeling is. En er is bepaald dat dat, dat dat niet kon. En ze moesten voor einde van deze week het terrein daaruit zijn. Dochs is de gemeente lilk om it feit dat de hynders no hjirhinne ferpleatst binne. Wy wolle dy klis beslist hjir net ha, terwijl de manen en de sturt fan dy hynders grootfol mei dy klitten hingje. Ik bin der hiel bang foar dat it hjir yn ús ien fan de bettere lânbougebieten aansten ek komt. En dit is natuerlik wol grûn fan fan Staatsbosbeheer, dus dêr gean wy net oer. Mar wy ha de soarch wol dat it aansten nei ús lânbougrûn, sawol yn Grinslân of by ús komt. En dan krije wy gedonder mei ús boeren. Dus dit giet de gemeente gewoan grof jild kostjen. Steatsboskbehear hat lykwols net deselde soargen. De keppel hynders is nammentlik op in wiet gebiet pleatst. Die klis kan niet tegen die nattigheid. En bovendien de hogere, wat drogere stukjes die worden hier gemaaid. En daar kan die klis ook niet tegen. En dus die, die verspreiding, dat risico daarop, denk ik dat we dat vrij redelijk in de hand hebben, dat dat niet gebeurt. Hoewol't der in soad spul is oer de ferpleatsing fan de hynders, is der ien ding al wol wis. De hynders sille hjir net lang stean bliuwe. It gebiet sil oer twa of trije moannen te wiet wurde en dan moatte de hynders fuort. Mar wat der dan barre moat, is noch in grut fraachteken. Yn Nederlân is der gjin plak foar. Dus dat hâldt yn dat se nei it bûtenlân moat. Of waarskynlik, en dat tink ik wat der mei gebeurt, dat se oer twa maand toch even sa goed nei de slachterij ta giet. Dus dêrom is it ek zeer slecht beleid dat men dizze hynders earst yn de stress jaget om hjirhinne te ferfieren. En dan aansten as it likegoed dan oan de slachter. It is gewoan útstel. Dus yn myn eagen binne bestjoerders sûnder in goede rêchbonke.